Un dia di preparashon pa ku e Sabat di nos Señor pa kada un di boso komo nos kontaktonan, famia i amigunan di e kanal Palabras Actualizadas. Bendishon! Awe, Señor kier invitá nos pa mira bida di un forma diferente. No solamente ku nos wowonan natural, pero ku nos wowonan spiritual. Terenal i Eternal ta título di nos deboshonal. Nos tekstonan di meditashon ta bisa nos asina aki, Nos no ta mira loke ta visibel, sino loke ta invisibel. Pasobra loke ta visibel ta temporal, pero loke ta loke no ta visibel ta eternal. Dos Korintionan kuater versíkulo diesocho. I tambe, pa medio di fe nos ta komprondé ku universo a keda formá pa medio di Dios su Palabra. Asina ku loke ta mira no a surgi for di kos ku ta visibel. Hebreonan diesun, versíkulo tres. E dos tekstonan aki ta mustra nos un prinsipio spiritual hopi profundo. Realidat visibel ta bini for di realidat invisibel. Nos ta biba den un mundu kaminda tur kos ta keda pusha pa nos konfia solamente den loke ku nos por mira. Si bo por mir'é, bo ta ker'é. I si bo no por mir'é, hopi biaha nos ta duda. Pero, Bijbel ta siña nos un otro perspectiva, esta, loke bo no por mira ta e realidad mas profundo. Tur cos. Ku nos por mira ta temporal. Nos kurpa ta temporal, nos posishonnan ta temporal, nos problemanan tambe ta temporal. Pero tin kos ku no por keda mira ku wowo humano, i eseinan ta kosnan eterno. Por ehèmpel, fe, speransa, amor. Bèrdat, Dios su presensia. Bo no por mira eseinan ku wowo natural, pero netamente eseinan ta e kosnan ku realmente ta guia nos bida den presensia, den e presente aki. Hebreonan diesun versíkulo tres ta bai un paso mas aleu ainda. E ta bisa nos ku henter universo a surgi pa medio di Dios su Palabra. Esaki ta nifiká ku promé ku tabata tin kos ku nos por a mira, tabata tin algu ku no por a keda mira, esta, Dios su Palabra i su boluntat. Dios a papia i kos a kuminsá eksistí. Dios a bisa, Lus. El a bisa, Sea lus, i lus a surgi. Esaki ta siña nos algu sumamente importante. Loke no ta mira tin mas poder ku loke ku nos ta mira. E Palabra di Dios por kambia un bida kompleto. Un promesa di Dios por sostené un kurason den momentunan di sufrimentu. Un aktitut di fe por habri kamindanan kaminda no tabata tin niun kaminda. Pablo tabata komprondé esaki klaramente. P'esei, el a bisa ku nos no mester keda enfoká riba loke ta visibel. Pasobra, ora nos mira solamente loke nos por mira, nos ta mira limitashon. Pero ora nos mira ku wowonan di fe, nos ta mira Dios su posibilidatnan. Tal bes awe bo situashon ta parse difísil. Tal bes bo no ta mira un salida. Pero kòrda esaki, mi ruman, Dios ta traha hopi biaha den loke nos no por mira. Su obra no semper ta visibel mesora, pero su poder semper ta trahando. P'esei, e yamada pa nos awe ta simpel pero poderoso. No mira solamente bo problema, pero mira Dios su promesanan. No enfoká solamente riba loke ta visibel, pero konfia den loke ta eterno. Pasobra, un dia tur kos ku ta visibel lo pasa bai, pero loke ta invisibel, esta Dios, su Palabra i su Reino, lo permanesé pa semper. Ku Señor bendishoná bo, yena bo kurason ku speransa i duna bo fe pa bo mira loke no ta visibel. Nos orashon, Señor, nos ta yama bo danki pa mustra nos e konseptonan di eksistensia. Duna nos bistanan spiritual pa nos por kontemplá e kosnan eternal. Danki pa bo amor invisibel ku tur dia di nobo nos por eksperensiá, kultivá i ekspresá unu pa ku otro. Den nomber di e lus eterno, Kristu Hesus, nos ta gradisí i alabá bo nomber santu. Amèn i amèn. Bendishon, mi ruman. E mensahe ki ta yega bo pa medio di bo kanal Palabras Actualizadas.